Мон мынӥсько на кадь, азьлань, мон весь будӥсько на кадь, мон мӧйы ӧвӧл кадь, мон егит кадь сюлмын. Али гинэ кадь та ӟеч но либыт сямо нылкышно, журналист но кылбурчи вӧзамы вал. Мелитина Гаврилова-Решетько кема висемез бере улонысь кошкиз. Солы 78 арес тырмысал. Мелитина Васильевна кема аръёс ӵоже удмурт радиоын ужаз. Культура удысын ужасьёс сярысь уно сюрс радиоверанъёс, очеркъёс дасяз. Тодмо журналистэз буре вайизы эшъёсыз, чыжы-выжыосыз. Со котьку но юрттэ вал пӧртэм визь-кенешъёсын. Мон соку гинэ дышетскисько вал бере, со пӧртэм тодмо-дано адямиосын китым кутыса кадь ик тодматылӥз, шуом. Со сётӥз мыным журналист улонам, радиожурналист улонам кыӵе ке но сыӵе инъет, кӧзоно, почва, основа, кудӥз мыным юрттӥз ини азьланяз мыныны, дышетскыны, ужаны. Али но син азям, кызьы со сыӵе аслаз ненег куараеныз, ческыт куараеныз но, мон шуысал, сыӵе аслэсьтыз кылбуръёссэ лыдӟе нылкышноос азьын. Со огшорысь кадь кылбуръёсыз но котькудаз сыӵе удмурт нылкышнолэн сямызлы, сямъёсыз, удмурт нылкышнолэн сюлмаськонъёсыз возьматэмын. Ну, тодам вайисько сое, ведь кызьы со мачеха турын, вот небыт палыз вань ведь, шуныто палыз, вот со сюлмам, со мынам озьы кылемын, сыӵе куараеныз но сыӵе небыт вераське. И мало того, что со мынам ещё землячка, Артек гуртын, Роготнево гуртын, Синька гурт, отын висиськем гинэ. И котьку со вера вал, что вот, липет вылэ тубыса, мон тонэ адӟисько вал, кызьы пичи дырысен бызьылӥськод вал, озьы со серекъяса вера вал. Мелитина Васильевналэн трос кылбур сборникъёсыз но потэмын. Озьы ик литература но искусство ӧрын ужасьёс сярысь тодэ ваёнъёсыныз книгаосыз. Ӟеч ужамез, тыршемез, ужзэ гажамез понна со культура удысысь но журналистикаысь дано ужась нимъёсын пусъемын. Секыт, ӧвӧл ни адями вӧзын. Со уг тырмы удмурт шаерлы, эшъёсызлы, матысь адямиосызлы. Сейчас, конечно, тяжко. Тяжко в чём? Я вот сажусь, два бокала поставил, потом себя треснул по лбу, говорю: «А второй-то кому?» Убираю. Секыт шуыны Мелитина Гаврилова-Решетько сярысь, со вал шуыса. Со котьку но улоз сюлмамы, улоз кылбуръёсаз, быдэстэм ужъёсаз. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.